Pünktchen. Et ass 4 op 3, dobaussen ass et nach ëmmer däischter, wat guer net däischter ass, et ass am Fong hell, mee esou ass d'ganz Nuecht duerch. Wéi se dat och elo mol an géing soen, mir paken eis Wallis an da musse mer Richtung Keflavik an ech si midd. Mir sinn um Flughafen ukomm. Mir waarde grad fir de Boarding. Video luet nach emmer erop an lo geet an Fliger fir zréck op Bréissel. Jimmy's Juice. Mir sinn am Fliger ukomm. Mir stinn nach an der Entrée well mir hunn hei Wëlteplaze kritt. Ne? Jo. Mir landen elo zu Bréissel. Sou, mir sëtze grad am Zuch vu Bréissel op Arel. Dat heescht, eis Rees ass elo leider fäerdeg. Mir hoffen trotzdem, et huet iech gefall. Wann et iech gefall huet, wiere mer natierlech frou, wann der eis en Daumen no uewe gitt. Op eiser Facebook-Säit. An da wollte mer nach eng Kéier kuerz Merci soen. Engersäits e grousse Merci un den Eldo, wou mer konnten d'Video eroplueden. E grousse Merci un de Max, datt en eis seng GoPro geléint huet. An natierlech och u Foto Mirja, déi eis e bësse gesponsert hunn. Och e grousse Merci u Fox fir d'Musek. Ganz zum Schluss wollt mer och nach hinzufügen, wann dir interesséiert sidd un engem Video, sief et Event wéi Hochzäit oder eng Party oder eng Werbung, kënnt dir iech gär bei eis mellen fir ee Video gedréit ze kréien op eiser Facebook Säit ënner Lightarc oder op eiser Internetsäit www.lightarc.com. Villmools Merci fir matkucken, datt der derbäi waart bei eiser Rees an bis dann hoffentlech eng Kéier.